Matijong achiklo niphai 30 arni sitame ingnam raikom asaikhi atum pen ke-ongdung kanghu thengpi kenep ponlong. Lasonsi pinpur tame kedamtang Matijong achiklo niphai 28 aningve Silonia North Eastern Range staff atum pen ke-ongdung kanghu thengpi nep ponlonglo. Lason thakthaksi Matijong achiklo niphai 30 arni sitame Deopani constituency keparlo Silonia North Eastern Range staff lapen Deopani Ekon Beat staff atum pen chelang rappet pen amethang asai kacheklem dambom ahut Deopani aingnam ajoi ke-ongdung kephlaktang kanghu thengpi nep ponlonglo. Bangso thengpi kenep ponlong ahut anke kachonghuvek abangphu atum aphan nep ingnang ponlonglelang. Lapen labangso thengpi pangrumpet pen kebi 50 an doji. Lapen hithi along 30,000 an anam longji pusi Beat Officer S Lekthe pen pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen anparta thengpi thengphrang jongsi kevirlo tangte pirthe amonit atum ta kevirlo. Lapotsi thengpi thengphrang kanghu pen anparte thengpi thengphrang kepangjokji aphan Karbi Anglong arat atum sitame nangcherap nangchetongdun asonte mesenji pusi Beat Officer Lekthe asangho pen kachiningri ponpedo. Tangte Beat Officer S Lekthe pen kaningje pon alamthe arju pon ik sinang. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Aphrangsi media akorte atum nanglitum kevang apot nanglitum aphan akero pilo. Lapen nanglitum puthot neliphan pini alamthe ta karju apot ning aronglo. Lasi neli ahin pen kachini ning hang ke lahenlo. Peda apor nelitum Silonijan staff lapen dak Deopani Ekon Beat staff chingrumsi Upper Deopani anat patrolling duty aphan damlo. Dam un ahut tovar along nelitum thengpi kepangsom theklongsi labangso thengpi ahemphu nelitum rilo. Bonsitame ahemphu kavedet pen ajok nelitum labangso thengpi abang puthot sitsi nelitum methang asaheb mate Deopani Ekon Beat an van ponlonglo. Labangso thengpi kebi ko-an bagi sir? Labangso thengpi, athengpi amen ke Chengnam, Chengnam, lapen ako kadokave beng phlikep ra, beng 50 an doji, beng 50. Lapen adunthu market a-rate abang ke 30,000 bak doji. Tangte nangli ahin pen la thengpi kachonghu aron re pen kanghu paruhum re atum aphan nangli ahin pen pilo pachini ke sir? Neli ahin pen pachini mate kachiningri kangtung lahenlo. Thengpi thengphrang le kevir pangte pirthe amonit sitame kevirlo. Apotsi thengpi thengphrang kepangjokji aphan labangso rengseng apirthe pamanji aphan abangphutin ta nangcherapdun asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningri. Nanglitum thanbom pen arjuje tangte asai kaprek pilo nanglitum ahin pen kedeng ponthu ke? Jongsi nelitum kethan ponbom alam pen jongsi alangtum arju ponpe pulote nelitum department ahin pen sodak pen ingsai ponji. Aron ateng pen ingsai ponji pen tum chesik pon. Klem pon pon nangkok.